Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim wa syukurillah walladzi anzala al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Segenap pengurus Masjid Al-Ghufran yang sama-sama kita hormati, kemudian tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, undangan atau masjid tetangga yang hadir, alim ulama, cerdik pandai, orang-orang tua kami, tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh wanita, semua kita yang hadir di Masjid Al-Ghufran pada malam ini dalam acara peringatan Nuzul Quran. Mudah-mudahan insyaAllah kehadiran kita pada kesempatan ini termasuk salah satu amal soleh kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mari kembali kita bersyukur sampai di separuh Ramadan ini kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk beramal saleh. Ini bentuk doa kita dikabulkan oleh Allah. Semenjak di bulan Rajab kemarin kita memohon, Allahumma sallimni ila Ramadan, sampaikanlah ya Allah aku kepada bulan Ramadan. Wasallimni Ramadan, sampaikanlah Ramadan itu kepada aku ya Allah. Wa tasallamhu mutaqabbalah, terimalah segala semua amal-amal yang kami lakukan di bulan Ramadan itu. Ternyata doa kita itu hari ini kita rasakan bahwa Allah masih memberikan kita hidup untuk beramal sampai di separuh bulan suci Ramadan ini. Tentu harapan kita ingin menikmati Ramadan ini sampai terakhir, dan mudah-mudahan amal ibadah kita semakin meningkat. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu jemaah Masjid Al-Ghufran yang dimuliakan Allah, pada kesempatan yang baik ini Allah mengizinkan kita bersilaturahmi dalam acara peringatan Nuzul Quran. Kami dihubungi oleh pengurus. Memang kalau kan jodoh itu adu-adu jalannya Bapak dan Ibu. Sebenarnya jadwal kami sudah penuh, tapi ada yang batal. Dan itu kami sampaikan, ada ciri pengurus. Mungkin ikolah dan membuat awak bersuah batalkan dan lain. Kebetulan pula pengurus menghubungi. Jadi sesuailah keinginan kita dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Maka Ustaz Bom-Bom sampai ke Masjid Al-Ghufran. Kenapa dipanggil Bom-Bom? Tadi dibilang pengurus. Nama Bom-Bom itu nama semenjak kecil Bapak dan Ibu. Mungkin
gelar. Kalau kami ini bukan gelar, ini nama ini. Bom-bom itu bukan gelar. Nah, itu nama. Nama yang disematkan semenjak mingguan, bulanan. Nah, sampai malam ini. Tadi kami menelpon dengan keluarga kakak, masih bom-bomnya dipakai. Itu tandanya semenjak kecil sampai malam itu masih bom. Alhamdulillah. Kalau nama di KTP Samsuati, kalau Samsuati itu bagus sih Pak. Samsu itu artinya matahari, artinya bumi. Nanti bagus Samsuati ini matahari bumi. Cuman bagus dulu yang waktu itu kan, yang bom itu kan. Jadi hilang nama karena galau, gelar. Alhamdulillah. Kami dari Kampar, kalau di Rahul ini tadi kami sudah cerita dengan Pak Pengurus. Di Rahul ini kami sudah masuk kampung-kampung di ujung-ujung lah masuklah. Pendalian ujungnya ke Kampar dah masuk. Tendikat, Tibawan dah masuk lah. Mahato yang di ujung sana dah masuk dah. Apa le Muarodilam ujung sana lah. Ke Sangmungkal ya. Dah masuk lah. Apa le di ujung Kampar ke situ lah. Batu Langka itulah kodok masuk. Kobun kan, Batu Langka, Silam, Aliantan. Ujung Batu kami selalu mengisi acara GSSB. Yang dibawa dihubungi dulu oleh Bang Haji Joni Pirgo. Tadi beliau ada. Ke mana beliau kah? Lah cabutnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi malam itu bersuawak Ustaz Bom-Bom sampai Masjid Al-Ghufran. Kalau ditanya di orang, Ustaz ada ndak kenangan-kenangan Ustaz di Masjid Al-Ghufran? Ada. Tadi waktu berbuka kami nak menambu tapi nasi dia ambil dia mak-mak aku tu masalah. Awak alun selesai makan nasi lah dibawa ke belakang. Ikolah mau tu kau nang diambil ke bapak dan ibu. Cuman Pak Pengurus lah diangkitnya teromos tu bau ditanyanya Pak. Allah, iko puluh puangai mak-mak si koyanya Pak. Alun selesai awak lah dihantamnya si kau. Itu kan menjadi kenangan indah bagi kami bapak dan ibu. Rupanya litak lu amak ke berawak rupanya. Alah, baik bapak dan ibu. Kita ceramah bahasa Indonesia atau bahasa Ocu ni? Indonesia sekerat lah ya ndak? Indonesia sekerat lah. Bapak dan ibu, nuzul Quran itu testimoni di Indonesia ini selalu dibahasakan malam 17. Betul tak? Kalau di Indonesia ni, di Indonesia ko nuzul Quran tu rato-rato membuat malam 7 boleh. Kalau ndak pun 7 boleh, 5 boleh, 6 boleh, 7 boleh. Bahkan ada masjid ko kalau lewat malam 20 nya ndak ingin membuat lah. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, sebenarnya kalau masalah nuzul Quran tu dalam Al-Quran, ayat yang global menunjukkan betul benar Al-Quran itu turun di bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan itu bulan diturunkan Al-Quran. Cuman tanggal berapa, malam berapa, ndak ada ayatnya dah. Lai ada tambah penjelasannya kapan Al-Quran turun. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Kapan Lailatul Qadar Ustaz?
Dalam hadis yang lain Nabi SAW sampaikan kisi-kisi Lailatul Qadar itu malamnya kapan? Taharru Lailatul Qadri, carilah oleh kalian Lailatul Qadar fil witril asril awakhir min Ramadan, malam ganjil 10 terakhir di bulan Ramadan, 21, 23, 25, 27, 29. Berarti kalau dihubungkan Al-Quran turun malam Lailatul Qadar, kemungkinan Al-Quran kau turun di 10 terakhir. Kok bisa Indonesia membuat nuzul Quran malam 7 boleh? Di mana cerita 7 boleh itu Ustaz? Makanya mau sampaikan di Masjid Al-Ghufran supaya jangan bacokak awak dek kaji. Penjelasan Imam Ibn Katsir, ada beberapa pendapat tentang kapan Al-Quran itu diturunkan. Kalau secara pasti tak bisa kita sebutkan. Artinya pendapat-pendapat itu memiliki dalil. Satu, ada pendapat yang mengatakan Al-Quran itu turun di malam pertama. Itu pendapat Imam Abu Razin. Ada yang mengatakan Al-Quran itu turun di malam ke-19. Pendapat siapa tu Ustaz? Pendapat Ali bin Abi Talib dan Ibnu Mas'ud. Ada pendapat yang mengatakan Al-Quran itu turun di malam ke-21. Pendapat itu dikemukakan oleh Sa'id Al-Khudri di dalam kitab Rahiq wal Maktum. Ada yang mengatakan Al-Quran itu turun di malam ke-23. Pendapat Abdullah bin Unais yang mengatakan Al-Quran turun malam ke-24. Pendapat Imam Ahmad, dan pendapat itu didukung oleh Aisyah radhiyallahu anha. Pendapat yang mengatakan Al-Quran turun malam ke-25 Ibnu Abbas. Pendapat di malam ke-27 Ubay bin Ka'ab. Kurang terkenal saudara. Pendapat yang menyebut malam terakhir malam 29 Abu Barakah. Lalu siapa yang menyebut malam 7 boleh? Yang menyebutkan Al-Quran turun malam 7 boleh, pendapat Imam Syafi'i, bapak dan ibu. Indonesia mayoritas mazhab Syafi'i. Patutlah Indonesia go rato-rato nuzul malam 7 kanlah joleh kan? Kan joleh tak? Jangan terkejut je lah podek malam 7 boleh Indonesia go atu-atu nuzul, sebab memakai pendapat Imam Syafi'i. Kalau awak tengok negara Timur Tengah yang lain, Oman, Sudan, Yordania, ikut rata-rata nuzulnya malam 27, 28, 29 ngah. Mereka meyakini Lailatul Qadar itu di ujung-ujung diamnya. Kalau logika bapak dan ibu, logika Ustaz Bom-Bom, Lailatul Qadar memang bukan di pangkal. Yang boni itu pasti di ujung diamnya. Sebab orang banyak gugur yang malam-malam ujung. Kalau sempatlah malam-malam pangkal Lailatul Qadar, malam 1, 2, 3, 4, 5, dapat dia orang sodo Lailatul Qadar duduk. Kau ndak ada nan dapat tu. Sebab di ujung diamnya. Aku kalau nak terjadi yang luar biasa dalam hidup, cari yang luar biasa di bulan Ramadan. Yang luar biasa di bulan Ramadan bukan puasa, sebab puasa ada di luar Ramadan. Yang luar biasa dalam bulan Ramadan bukan salat tarawih, salat sunat ada di luar Ramadan. Yang luar biasa di bulan Ramadan ada Lailatul Qadar. Fihi lailatun khairum min alfi sahrin, yang tidak ada di luar Ramadan, yang tidak ada di malam-malam yang lain selain Ramadan, yaitu malam Lailatul Qadar. Yang luar biasa dari Ramadan kau Lailatul Qadar bapak dan ibu. Maka cai Lailatul Qadar tu
Kau ndak ada nan berminat mencari Lailatul Qadar. Memang cik pai-pai masa haji je pun tuanya. Asal-asal pai je. So dan optimis awak mencari Lailatul Qadar ke? Itu yang membuat awak mulia tu bapak dan ibu. Dan membuat umat Nabi Muhammad mulia, mengalahkan umat-umat terdahulu, bahkan masuk ke dalam surga nanti umat Muhammad lebih dulu. Mana jalannya di mana? Awak yang usianya pendek, awak yang badannya ketek, yang mohon maaf awak penyogannya sogan, amal ibadah awak secara tekstual, secara goodiate kote tak mungkin mengalahkan amal ibadah umat dulu bapak dan ibu. Sebab awak hidup hanya puluhan tahun, mereka hidup ratusan tahun, bahkan ribuan tahun. Mana jalan amal awak akan mengalahkan amal umat terdahulu? Sebutlah mana jalan? Jalannya di Lailatul Qadar dia. Rupanya Lailatul Qadar lah yang membuat amalan awak berlipat ganda, mengalahkan amal ibadah umat terdahulu. Itu tu nempati santan Ramadan tu. Ndak buku bersama je aku tu. Kau buku bersama je nan kau jauh dah tu balik oleh. Nan intisari Ramadan tu Lailatul Qadar bapak dan ibu. Ambo berpikiran rogo sawit kini 3.500 gua ada yang punya sawit gua dulu mendapatkan Lailatul Qadar gak ago bapak dan ibu. Sehingga sawit kau gini luar biasa. Rago karet yang tak naik-naik gua ambo yakin tak ada yang dapat Lailatul Qadar gak. Ikut pendapat ambo saja orangnya. Makanya awak apa pun nak cari Lailatul Qadar, doakan ekonomi, pendidikan, termasuk Indonesia ke. Indonesia ke sedang butuh keajaiban bapak dan ibu. Indonesia ke sedang butuh hal yang luar biasa. Usaha lah buat lah. Iya ndak? Lah buat lah. Lah dibuat di luar tu tempat cuci tangan. Lah dibuat ke apa namanya tu? Masker lah berpakai lah dibuat lah berpaksin. Tapi ulun jual doa Lailatul Qadar ke dan malau corona ke besok kau tengoklah. Mungkin nan bisa mencompat corona tu doa Lailatul Qadar ke tiga. Ikutin tisari ke lah cai Lailatul Qadar tu. Kalau ndak zuk dia cuma kau tahu je kau. Ibu-ibu leh jolehnya. Ndo atau lain? Mengangu je pun tu mah. Kau konyangan. Iya ambil nasi aku tadi bulan tu yo. Awak alun sudah lah dia ambil nasi awak. Tengok ke konyangan ha. Alah. Lah duduk masalah tu dah kan? Jangan ponyong-ponyong je leh kalau donga kaji besok jangan ponyong je leh. Lah dijolehkan di Ustaz Bom-Bom tentang malam turun Al-Quran. Kalau ambo jolehkan dalilnya cik-cik, indak tak baca bekonan lain di aku dah. Jadi besok insya-Allah lah aman doh. Pendapat tu insya-Allah aman. Baik bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, Al-Quran adalah mukjizat nan paling agung. Al-Quran ko mukjizat yang paling agung yang ada di dunia ko bapak dan ibu. Dengan Al-Quran, orang yang didekatkan dengan Al-Quran pasti Allah muliakan. Malaikat yang paling mulia, malaikat apa? Malaikat Jibril. Sebab malaikat Jibril yang membawa Al-Quran. Manusia yang paling mulia Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad diturunkan Al-Quran. Bulan yang paling mulia bulan Ramadan. Sebab diturunkan Al-Quran. Malam yang paling mulia
malam Lailatul Qadar, sebab malam diturunkan Al-Quran. Makanya bapak dan ibu, Al-Quran adalah mukjizat nan paling agung. Bahkan Al-Quran mengalahkan mukjizat-mukjizat yang terdahulu yang Allah berikan kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Mohon maaf, Nabi Sulaiman luar biasa mukjizat, bercakap dengan hewan. Tapi meninggal Nabi Sulaiman, mukjizatnya tinggal atau hilang? Hilang. Nabi Ibrahim mukjizatnya apa? Tidak terbakar api. Tapi meninggal Nabi Ibrahim, habis mukjizatnya. Nabi Muhammad mukjizatnya Al-Quran, meninggal Nabi Muhammad, ada ndak Al-Quran boleh? Ikolah mukjizat yang mengalahkan mukjizat terdahulu bapak dan ibu. Kalah mukjizat Nabi Sulaiman, kalah mukjizat Nabi Ibrahim, kalah mukjizat Nabi Musa membalas tongkat, lautan jadi daratan, tapi meninggal Nabi Musa jadi lawit balik. Tapi Al-Quran mukjizat Nabi Muhammad, dia meninggal, mukjizatnya masih tinggal bapak dan ibu. Ikut tu mukjizat yang paling agung di dunia. Banyak nanti monong nampak ni. Selama kau tak yakin bogo dah. Mana nan jauh-jauh dari Quran, kau tengoklah sudah kau. Menyosal awak rupanya bapak dan ibu. Kertas, secabik kertas benda mati yang tak bernilai, yang ditijak-tijak, diinjak-injak, tapi kalau kertas itu ditulis ayat Al-Quran di dalam, kertas tadi akan menjadi mulia. Apalah awak manusia le, kalau dimasukkan Al-Quran ke dalam dado, tentu awak sangat mulia bapak dan ibu. Kertas tu bisa mulia di Quran, apalah awak le. Tu nak mendapatkan mukjizat terbesar ke? Indak nak masuk Al-Quran mukjizat itu ke dalam dada. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, banyak orang nandak tentu bagaimana mukjizat Al-Quran. Amal-amal soleh yang lain hanya sekadar menjadi amal. Salat jadi amal, puasa jadi amal, zakat jadi amal, haji jadi amal. Iko ndak jadi amal juga pak. Iko menjadi penolong kali esok di akhirat. Sudahlah dapat pahala di dunia, jadi kawan dalam kubur, syafaat di akhirat, di surga level awak naik karena Al-Quran. Ada ndak amal ibadah yang pengaruhnya sampai ke surga? Ndak, kecuali Al-Quran bapak dan ibu. Ia tidak masuk rukun Islam kok tak? Tapi kok pengaruhnya sampai ke surga kok. Derajat awak dalam surga tergantung baca Quran awak. Siapa yang paling banyak hafal Quran, itu yang paling tinggi derajatnya dalam surga. Tak terbayang, tak cinan. Jantan nuzul-nuzulnya sudah kogup baca Quran dulu kali. Oh, nuzul-nuzul gaya je nuzul tawi. Nah, ibu-ibu, siap nuzul kau mulailah mencintai Al-Quran. Kau mohon maaf, apa-apa ibu-ibu jemaah Masjid Ghufran sanggup menengok HP sampai berjam-jam, betul? Tak sanggup membaca Quran 10 minit bapak dan ibu. Sanggup membaca koran sampai berhalaman-berhalaman, tak sanggup membaca Quran 1 halaman. Ikulah fenomena umat hari ini. Mereka tidak lagi mencintai Al-Quran. Dah? Mulai. Apa yang harus awak lakukan Ustaz? Simakkanlah elok. Ambo sampaikan dulu pengantar kisah, true story, kisah nyata seorang tenaga pendidikan yang ada di luar negeri. Mohon maaf bapak dan ibu, ikut kisah nyata, true story. Dia menemukan statement
dia menemukan semacam pengajian atau kajian tentang pendidikan, bahwa anak yang dalam kandungan akan baik, akan bagus, perangainya nanti akan elok ketika anak itu didengarkan musik-musik klasik dan didengarkan Al-Quran. Al-Quran tambah musik klasik. Akhirnya dibuktikan oleh seorang perempuan tadi, ketika nyo hamil, inyo perdengarkan Al-Quran dan suara musik klasik. Enggak musik awak kan, musik awak kan enggak klasik kan. Yang musik klasik tu macam-macam musik yang apa namanya tu, yang pakai alat-alat yang klasik tu, macam-macam musik di Yunani, di Rusia, itu ada musik klasik. Alhasil bapak dan ibu, anak tadi alhamdulillah perangainya elok. Seorang perempuan tadi yakin testimoni itu dia terima, kemudian diubahnya balik untuk anak kedua. Apa nyinyo untuk anak kedua? Mai cuba dan buat Al-Quran je lah, ndak dan pakai musik klasik leh, dan khatam Al-Quran sekali dalam 9 bulan mengandung, kata perempuan tadi. Anak pertamanya lah elok ke bapak dan ibu, inyo nak membuktikan anak kedua mana nak elok, mendengarkan Al-Quran dan musik klasik atau mendengarkan Al-Quran saja. Singkat cerita, khatamlah oleh perempuan tadi 1 kali khatam Al-Quran ketika hamil mengandung. Lahir anak tadi ditengoknya jauh berpikir, jauh bercakap, perangainya lebih elok perangainya daripada anak pertama tadi. Tambah yakin perempuan tadi, akhirnya berencananya anak ketiga bapak dan ibu. Anak ketiga dibuatnya khatam Quran selama hamil 3 kali. Berarti sekali 3 bulan khatam Quran, sekali 3 bulan khatam. 3 kali khatam Quran. Iyo ndak anak kau lebih hebat, lebih mantap daripada anak kedua. Anak kedua yang khatam Quran hanya sekali. Lahir anak kedua, anak keduanya lahir anak yang khatam Al-Quran sekali, hebat. Dan lahir anak ketiga yang khatam Qurannya 3 kali, terbukti anak ketiga jauh lebih cerdas daripada anak 1 dan 2 bapak dan ibu. Bapak ibu, anak ketiga jauh lebih cerdas daripada anak pertama dan kedua. Sebab anak ketiga ko 3 kali khatam Quran semasa hamil. Akhirnya perempuan tadi tambah balik, nak buat anak kompek le. Rencananya kan dikhatam Quran oleh perempuan tadi sekali sebulan. 9 kalinya kan khatam Quran untuk anak kompek pak. Ia tak lebih hebat daripada anak 1, 2, 3. Itu yang sedang dibuktikan oleh perempuan yang dari Amerika. Cuman sampai kini ulun hamil anak kompek ke le. Kau tu masalah. Aku masalah kini kau bapak dan ibu. Jadi cerita aku agak tergantung ketik kau. Habis tahun suuk kalau hamilnya mbok sompen ceramah tu balik seko. Bu, ibu percaya nak dengan statement itu? Percaya. Anak yang dibacakan Quran ketika masih dalam kandungan, tengoklah lahir, ia ndak ada kebaikan yang Allah berikan. Buktikan bapak dan ibu. Ambo sedang membuktikan kini rencana ambo 10 rencana anak kau. Ini kau masuk kompek kau kan? Pokoknya anak-anak manusia nan hebat ulun tentu kau lego. 10 rencana kau pak dan ibu. Tapi kalau ndak umur mak ada tu kawin 2 malazo kan itu. Perempuan kau ndak umurnya tu kan? Ini ndak obe kemuliaan anak yang hafal yang elok dengan Al-Quran tu luar biasa. Awak masuk serugo kosan ndak diamal awak nan paling ancak dok. Masuk serugo awak nak paling copek loh mak. Dalam hadis bapak dan ibu, anak yang la ada Quran di kepala di dado, anak yang la ada mukjizat Quran,
anak itu akan menunggu orang tuanya di depan surga. Anak yang hafal Quran dia ditunggu awak di pintu surga. Kosan wang tuanya tan jauh babaris, banyak nan kan dipertanggungjawabkan. Lambek kosan sidang wang tuanya, anaknya lah nunggu di depan surga. Apa kata Allah Ta'ala? Udkhulul jannah, masuklah engkau ke surga, kata Allah. Apa nyo anak duk? Dan tunggu dulu omak den ayah den nyo. Disuruh Allah Ta'ala, masuklah wang ke surga dulu. Kau nak hafal Quran tadi kau? Dan tunggu mak den dulu. Aku tunggu ayahku dulu. Aku tunggu ibu aku dulu. Upah mak dua ayah tan lambek di pengadilan, di sidang. Ngelamu pertanggungjawaban rupanya. Oh iya dulu termasuk preman godang jurupo bapak dan ibu. Maka lama dulu sidangnya. Oh sana ianya termasuk pecinta batu domino jurupo di dunia. Amaknya pecinta sinetron. Lama amaknya di pengadilan. Apa nanti jadi? Rupa bapak dan ibu lah 3 kali disuruh Allah Ta'ala masuk surga, ndak jomo dah. Akhirnya Allah berikan kesempatan. Pai cai ayah engkau, mak engkau, tolongnya, diminta tolonglah dia anak tadi supaya wang tuanya copat di sidang bapak dan ibu. Singkat cerita, anak yang hafal Quran yang lah menunggu di depan surga memohon kepada Allah supaya wang tuanya dipanggil copet, di sidang dihisap copat. Singkat cerita, ayah dan ibunya digandeng oleh anak tadi masuk surga bapak dan ibu. Masuk surga kari wang tua di anak tadi. Ikut tenan harus awak koja sebenarnya. Maka kalau nak masuk surga, tanamkan Al-Quran kepada anak. Kalau awak bapun lah nak menanam mah, banyak nan error mah kan ni tu. Anak kini kan dipedulin lah. Maka kalau nak sodap masuk surga, jadikan anak-anak yang ada mukjizat Al-Quran di dalam dadonya. Jadikan anak penghafal Quran. Dialah yang mulia. Anak itu mulia di dunia, menyelamatkan kita nanti di akhirat bapak dan ibu. Kini itu target awak. Antara anak ke pondok pondok, antara anak ke tahfiz. Usahakan anak pendidikan agamanya, sekolah agamanya, SD-nya, MDA-nya. Apa sebab Ustaz? Keinginan awak adalah anak yang hafal Quran bisa dapat menolong kita bukan hanya di dunia. Mungkin mereka tak dapat membawa kita haji. Anak yang lah hafal Quran, aku ndak dapat membuat ayah membuat kamu dah. Indak dapat dia aku membelikan makanan sodam tu ayah tu amak dah. Indak dapat dia aku dah membuat amak tu ayah jalan kokin komai. Tapi ingat, aku berjanji kepada Allah dengan Al-Quran yang aku hafal, akan aku tolong ayah dan ibu nanti di akhirat. Bapak dan ibu mendapatkan tajul waqar, mahkota yang paling mulia yang ada di akhirat, mengalahkan cahaya matahari. Dau'uhu ahsanu min dau'i samsi fid dunya. Mahkota itu mengalahkan cahaya matahari, dan nanti ayah dan ibunya akan dipakaikan jubah kehormatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapat mahkota, dapat jubah. Itulah hadiah terindah dari anak yang hafal Al-Quran bapak dan ibu. Ada lawan tu pak, nak ada tandingan tu dok. Tajul waqar tu kan dicari di dunia, di akhirat besok. Biarlah di dunia nak dapat dia anak dah maupun awak dah, membahagiakan awak. Abi duit menyekolahkan anak ke pondok, biarlah. Tapi di akhirat mereka agih awak, mereka buktikan, mereka berikan tajul waqar, mahkota terindah. Apa sebab Ustaz? Sebab nanti di akhirat anak-anak yang hafal Quran akan mendapatkan jaminan dia membawa keluarganya 10 orang masuk ke dalam surga bapak dan ibu. Kalau apalah nak awak Quran tu pak, dijamin 10 keluarga masuk ke surga. Walaupun lah dipastikan lah ada nama di neraka, bisa dibawa ke surga dah. Kalau nak suka macam tu nak dapat jalan.
Dah, apa gini nuzul Quran Ustaz Bambam? Satu, adab kepada Al-Quran. Nuzul Quran memperingati turun Al-Quran, membangkitkan cinta kepada Al-Quran. Apa yang ingin awak lakukan Ustaz dengan Al-Quran? Berinteraksi dengan Al-Quran itu apa? Satu, beradablah dengan Al-Quran. Bagaimana adab dengan Al-Quran? Umat Islam kini banyak nandak tontu beradab dengan Al-Quran. Contoh, yang tidak suci jangan pegang Al-Quran. Tu adab tu. Kalau ndak suci ndak boleh megang Quran dok. Ibu-ibu kalau ndak suci jangan cuba pegang Quran. Nak kena stroke suak. Joleh ayatnya dalam la yamassuhu illal mutahharun. Jangan sangka megang Quran sama dengan megang koran. Megang koran bolehnya, suci nak suci boleh pegang, tapi megang Quran tak boleh dah. Harus suci awak. Adab ke Quran tu nak dapat dah. Anak awak, mengapa anak tu banyak tak dapat mengaji? Yang pergi ke TPA, tanya kinya. Yang olah Quran, kadang-kadang mereka tidak berwuduk sebelum mengaji. Tanya ke anak tu. Banyak anak awak tu pergi TPA tak berwuduk tu dah. Solat langsung je di TPA tu. Inyolah Quran, inyolah sunat, inyolah khitan, tapi nyo ndak bersuci sebelum megang Quran dah. Ndak berwuduknya dah. Patutlah anak tu nak dapat Quran dah. Cara pegang Al-Quran, tengok elok buah. Guru kami di pondok dulu bapak dan ibu, pernah kami buat ciniko megang kitab kuning. Kami di pondok, ditegurnya, patutlah ndak dapat dia kalian belajar kitab kuning ngorongnya. Macam tu kalian memegang kitab. Masa memegang kitab contoh tu nyonya. Dia jauh kami memegang kitab doh kitab. Kitab tu bapak dan ibu ndak Al-Quran sodo dalam no. Ada hadis dalam, ada perkataan ulama, la condoko suo pegang dek guru kami, dek buya kami. Apa le Quran le? Al-Quran nu megang Iko megang Quran anak kau giko diputar-putar Banyak anak-anak tu dan contoh turu pak diputar-putar Al-Quran tu dok pai TPA tu Iyo nanti yang tipis tu mah kau suiknya ndak yang iko doh. Yang tipis tu yang bisa dibuat baliong-baliong betu dah. Mohon maaf, Bu. Dilipatnya Quran tu, diletaknya siko. Ada ndak? Kalau awak dulu pak, ada suik yang awak ndak ikra awak pakai dulu juz amma kan? Balipe, balotak ni peci betu betunya nyoh. Iya ndak? Patutlah ndak dapat kaji dah. Apa dikutuk di juz amma tu? Masa suik dilipik lah. Adi masuk di kopiah. Tengok kopiah lah contoh apa je lah, tengok lah macam detau je. Lah macam tajuk je, tanjak. Itu adab. Bahkan bapak dan ibu, adab kepada Al-Quran, kau membaca Quran tu diadabkan, disunatkan menghadap kiblat. Itu adab membaca Quran. Maduk kiblat baca Quran tu. Bapak-bapak yang sedang baca Quran, kalau ada orang memanggil, disahut panggilan atau teruskan bacaan sampai tempat berhenti? Teruskan bacaan walaupun ada panggilan sampai tempat berhenti, tempat wakaf, baru disahut panggilan tu. Tu adab membaca Quran tu. Ikut senang bayiyo mengaji, babuni telpon, yang ngaji amma yatasaalun anina, babuni telpon, apa cerita ni? Langsung apa cerita je kali. Dia sedang mengaji je kau. Astagfirullahalazim. Bapak dan ibu, kau yang paling ambo tekankan untuk kita sama, tidak boleh ada sesuatu di atas Quran kecuali Al-Quran. Contoh, kau nak boleh orang? Jangankan kertas, jangankan HP, iko ndak boleh dati Quran diam goro. Ndak boleh do bapak dan ibu. Ndak boleh ada barang di ateko do selain Al-Quran. Kalau ada di ateko sesuatu itu harus Al-Quran. Kau ndak do, kadang koran dati Quran diam. Kadang kopiah dati Quran.
Kadang HP datai Quran di rumah diam. Betul tak? Betul tak? Kadang-kadang gigi datai Quran diam bapak dia. Dibuka ada datuk tu kan lolok tu. Engkau lejan hilang sih kalau tak ada lu ni. Kalau lo tak kenal lain ni hilang biasa tu. Cuba bayangkan, orang dulu kadang-kadang gigi datai Quran lah tak. Patutlah. Remote datai Quran. Itu nak boleh dah. Remote TV datai Quran. Kacamata datai Quran. Nak boleh? Bu, kalau menyusun lemari, di mana letakkan Quran? Di bawah atau di atas? Jangan letakkan Quran di bawah, letakkan dia di rak yang paling atas. Sebab ini harus di atas diamnya bapak dan ibu. Tapi yo ibu-ibu nyusun besok jangan terlalu tinggi bono. Dak lo dapat dia ambil membaca besok noh. Dek saking memuliakan Quran dibilang ke suami, bang letak yang paling tinggi tu bang, lejam dosa awak bang. Tu apa cawak? Ndak baca biar lainnya dah teru ndak apa je dah ni. Jadi nak dibaca ndak dapat dah tinggi bono letaknya. Ndak lo paling tinggi condo tu doh. Pokok letakkan inyo di atas dan tompek tinggi. Lah adab kepada Al-Quran itu. Yang kedua, membaca Al-Quran. Pertama, cintai Al-Quran dengan beradab. Beradab dengan Al-Quran. Harus ada adab. Bahkan sudah membaca Quran tu bapak dan ibu kita letakkan elok-elok. Baca buka dengan baca auzubillah, tutup dengan membaca sadaqallah atau Allahumma arhamna bil Quran. Itu doanya sudah membaca Quran tu. Membaca Quran bagaimana Ustaz? Jangan ragu pahala membaca Quran. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah Masjid Al-Ghufran, kalau pahala membaca Quran, ambo buat testimoni tekstualnya gimana Ustaz? Dalam hadis baginda yang mulia, man qala harfan min kitabillah, siapa yang membaca satu huruf dari Al-Quran, falahu hasanatun, dia mendapatkan kebaikan. Kebaikan itu dibalas asara amsaliha, 10 kebaikan dapat. Satu huruf 10 kebaikan. La akulu alif lam mim harpun, aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf. Rupanya alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Berarti alif lam mim itu 3 kali 10 berapa? 30. Pahala membaca alif lam mim saja 30 bapak dan ibu. Alif lam mim dah 30 pahala dah. Kalau Yasin berapa huruf dah bu? Yasin berapa huruf? 2 kali 10. Berarti 20 dapat ibu baca Yasin. Yasin sadaqallahul azim, lah dapat 20 huruf. Sudah baca Yasin tu lah dapat 20 huruf. Kat mana kan ni cari lah kan ni dia? Upo ibu tu lah sakit pawi ke sana. Tutui lah, tak ada masalah anu dah. Lah, okey, kabar gembira untuk bapak ibu. Kabar gembira dari Ustaz Bom. Berapa jumlah huruf dalam Al-Quran? 1.027.000 jumlah huruf dalam Quran. Kata Imam Syafi'i 1.027.000. Dah ayat dah huruf ke? Kalau ayat 6.600 6 tu ayat tu. Kalau hurufnya 1.027.000 jumlahnya, kali pahala cik huruf 10 berapa? 1.027.000 kali 10 berapa pahalanya? 10.270.000. Habis tak? Ndak. Kali 70 bapak dan ibu. Apa dah kali 70? Beramal di bulan puasa 70 bandingannya di luar puasa. Jadi kali 70 mengaji di bulan Ramadan kok. 10.270.000 kali 70. Berapa? 700 juta. 700 juta sekali khatam Quran kau pahala. Tu nak mengaji.
700 polo. 700 juta. Astagfirullah. Tu nak mengaji apa hari tu? Dia banyak pahala 700 juta. Bapak Ibu, Bu, pekek lah tentu pekek. Bakwal lah tentu. Yang untuk menuai padi tu yang disandang di ibu-ibu dah pernah musiko pekek, andong. Apa nama? Kepindiang. Apa? Katindiang. Aku tu kepindiang juga. Kepindiang ke kasu diam dulunya. Katindiang diam. Nama? Katendang. Katindiang. Bu, Bapak Ibu, ibarat awak hidup di dunia koye, awak sedang mengisi katindiang awak. Nan kan dibawa balik. Lepono bapo cara memonon katindiang dibawa pulang ke akhirat. Leikan mungkin pono dek solat. Kalau kan solat 5 waktu, Pak Messi, puasa sekali setahun, zakat sekali setahun, haji sekali semua duit, umroh kok le tolok le dapat tindak le. Kalau kan itu Messi katindiang awak indak kan beisi dah Pak. Biarlah 1 tahun wa duit. Ndak kan beisi dek tu dah. Ustaz, den bopalo salat tarawih Ustaz. Salat sunat 8 sikonya ndak kan banyak nuru dah kan itu. Banyak nan 20 malah le. Ada dan 36 salat tarawih le. Bapalah awak 8 sebulannya. Tambah sedekah 10.000 semalam 20.000. Indak kan pono katindiang awak bodoh. Okey. Ike nama manuan bapak dan ibu. Dek ikut tu pono katindiang tu. Ikut tu nama manuan bapak dan ibu. Kamu saji 5 kali buat saya semalam. Kalau kau suku terayu bisa buat kau. Suku tolok bisa dibuat kau. Bersedekah kau le tolok banyak lah dunia. Kau le berpiti lah dunia. Puasa kau le sehat lah lambung dunia Pak. Iya ndak? Tapi kalau iko bapak ibu, bapiti ndak bapiti awak bisa mancai palo siko. Sehat ndak sehat badan awak bisa mancai palo siko. Ndak jua omo ikut tenan banyak isi katindiang awak besok itu teruk melimpah katindiang tu dek baca Quran pahalanya godang ngerti bapak dan ibu banyak pahala mengaji kok tu nak jual mu apa ndak apa ajaran ni ndak tekan isi katindiang sok dah bola katindiang kosong tu balik sok katindiang seketik isi tu. Ikut na banyak pahala tu. Bacalah Quran, bacalah. Untuk pribadi Ustaz yang rajin mengaji tonang. Sebab setan akan keluar dari orang yang rajin mengaji. Membaca Quran tu marukia badan tu. Orang yang sering mengaji baca Quran, badannya akan dirukia, dibersihkan. Setan tak sanggup berlama-lama di dalam hati awak. Sebab hati diisi dengan baca Al-Quran. Maka orang baca Quran kau tonang-tonang sikapnya bapak dan ibu. Mengajilah. Untuk pribadi tonang. Ibu-ibu kan gelisah je bontuknya tak ngaji dah. Tu dia gelisah je bontuk. Tak tonang. Orang nanti mengaji tu tonang je Pak. Nyeleo je sonang je ti. Kalau untuk rumah tangga Ustaz, jangan ditanya oleh la taj'al buyutakum maqabir. Jangan sampai rumah kalian jadi kuburan. Kenapa rumah digambarkan kubur oleh Nabi? Karena di rumah itu tidak mengaji. Rumah nandak mengaji di dalam sama seperti kuburan kata Nabi bapak dan ibu. Mengaji di rumah tu. Nak macam kubur mawak tu. Berarti kalau kubur mawak dan hidup dalam rumah tu, wang mati je sodor tu. Nak wangi duit tu dah, wang mati dalam tu. Kalau nak ngaji-ngaji orang tu jadi kubur mah tu lah.
Bu, bercokak di rumah gara-gara apa? Gara-gara ndak berduit atau gara-gara setan banyak? Artis banyak duit bercokak je tarui. Makanya cokak tu datang dek gara-gara apa ibu mak ndak mengaji do, ada masalah seketik bercokak do. Ni setan banyak di rumah do. Bakemah setan di rumah awak, menginap setan di rumah awak. Apa ndak mengaji, amak ndak mengaji, anak ndak mengaji. Ndak ada mengaji di rumah ada seorang je dah. Apa tiap malam pergi ke kedai, mana mengaji di rumah ndak ada dah. Amak tiap malam menonton, mana ada mengaji di rumah ada. Anak main keluar, mengaji ndak ada. Patutlah di rumah ada bercokak je tahu. Gara-gara kacamata salah letak bisa bercokak dua. Mana kacamata tadi nampaknya? Entahlah bang, nak nampak dia aku dah. Siko aku letak tadi ke mana aku simpan? Nyawa kau sembarang menyimpan, nyawa kau nyanyinya. Apa? Sakit hati ibu. Mana ngomuncung apa? Langsung setan apanya ke ibu? Melawan tawi, melawan. Setan datang lagi awak pak. Tampau. Itu tu terjadi masalah di rumah. Laki-laki nak mengaji mudah dihasut, perempuan nak mengaji mudah dihasut. Makanya bercokak lah gara-gara kacamata salah letak bapak dan ibu. Ndak ada duit ndak ada dok. Ada tambah lo duit ndak ada le tambah payah awak dok. Tambah bercokak awak dulu dok. Selalu banyak duit le gara-gara kacamata bercokak you awak Apa le ndak berduit le. Lah, suai tambah. Kenapa dulu subur negara? Kenapa durian dulu ndak ambar? Kenapa buah-buahan dulu? Inyo buah-buah teratur. Bisa awak baca pak? Sebontol le durian berjangkau. Sebontol le rambutan berputiak le. Sebontol le duku buah-buah. Itu dulu. Kenapa bisa awak tebak, bisa awak baca? Dulu negeri kau pak mengaji je banyak dulu pak. Surau musola nak adonan mati dulu doh mengaji sodo dulu di musola. Kini ceklah sebanyak-banyak surau kini musola mati kini kok. Semakin banyak kini orang, semakin banyak guru ngaji, semakin banyak musola mati kini. Iya ndak? Dulu ndak ada mana-mana kampung Yasin wal Qur'anil Hakim. Aku musola kola doh. Musola cek lain baca selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Musalla cik lain itu baca apa lu dari khatam Quran la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Macam itu dulu pak mengaji. Patutlah negeri dulu subur bapak dan ibu. Quran ni si dulu dunia kok. Kini ndak Quran isi mengaji dok. MTQ isi kini mengaji je tapi lah MTQ. Tweet lah dia ambau duyan punya. Duyan ambau, mutan ndak bawa buah. Palasan ndak ada le. Amak le tuan tu pulasannya. Ale antu pulasan. Ada nampak dia amak pulasan gini ndak? Nak ada dah. Batangnya adanya. Tapi nak buah-buah dah. Dulu pulasan tu buah-buah sodo. Subur negeri ke dulu. Ini pulasan tak suruh dia ambil dapat mana lepas buah. Ke ujung batu kodang lepas buah. Tak ada pulasan cik je tu dah. Kan tak ada dah. Semangko je si gini rumahnya. Mangko limau kan ya. Ni nak subur nak kai ke le? Dia apa? Orang tak nak mengaji kini tu apa dan ibu. Ni nak membuat nak kai barakah tu salah satunya Quran. Mana dalilnya ustaz? Ada tak dalilnya? Ada. Ada hadis Nabi, ada. Innallaha yarfa'u bihadzal kitab aqwaman. Allah akan angkat negeri ini. Allah akan muliakan suatu negeri, kaum
dengan Al-Quran. Mulianya negeri, subur barokahnya negeri dengan Al-Quran ko bapak dan ibu. Hei, indak percaya orang ujung batu. Popak tu sak bom-bom ceramah, tu perkenalan ambo, bacito ambo do pengurus. Ustaz dari mana Ustaz? Di Kampah. Banyak macam ko pengurus bapak dan ibu. Iku asli ko. Ko asli ko. Ko mano na napak ko le godang pergaulan dia. Lainnya belok-belok ko. Apa nyi apa tadi? Kampah di mana Ustaz? Di Birandang. Biandang. Biandang banyak tontu di uang pak. Kini Bawah Yuti itu terkenal. Dulu Biandang terkenal. Birandang. Pulau Birandang. Nyo situ diam kori-kori hebat dulu pak. Nan disewa dek uang MTQ dulu Biandang diam. Guru seni juara nasional Biandang diam ke kami. Sebuang kampung Ambo tu. Ditanya dek apa tu? Biandang ndak do sebuangnya. Kenapa Biandang tontu dek uang? Biandang ko naik derajat dulu. Sebab pembaca Quran, guru seni, guru-guru hebat kosan di situ banyak dulu pak. Tu tanda bukti ni kau itu terkenal. Dek Quran itulah terkenalnya. Kalau ke awak kau nak mana nan banyak Quran pasti terkenal. Di Rahul mana nan banyak pengaji seni pasti terkenal. Tak sabui tu. Nak jual cayo leh. Mengaji lah. Oh mabuk dia nengok HP tahu. Apa kau tolok nengok HP berjam-jam ha, tolok berjam-jam nengok WA, nengok Facebook, nengok Instagram, nengok bini uang, tolok 2 jam itu ha. Astagfirullahalazim. Bini uang ni tengok dalam kau Amak kalau nampak apa golak-golak cengengi nengok HP, nengok bini uang tu. Tu tengok kalau ndak cayo ye. Nyamak tu tio menggaya ke laki jeleo je laki nengok bini uang lah. Kau cono mak lampir rumah tu nengok bini uang je laki. Hei bu, balik dari acara ko pakai minyak awun tu beko lolo jangan balsem je nanti pogang beko kau pogang je balsem tawi. Pati lah pak kau nengok Facebook tawi je kau jauh. Yang di Facebook tu nak ada nak pakai balsem sawang je tu. Nak pakai minyak awun je sodoh pak. Lek dah ngau di ibu nya. Oi, lek dah ngau nya. Ha. Pakai kain-kain ancak tu di rumah. Jangan dibuka je langsung. Tengok ke laki dah lu. Ancaknya bang ya, ancaknya. Kau langsung dibuka je kain ancak tu tiba rumah Tengok ke laki dah lu ancak awak tu. Kau nak laki suka tengok foto bini uang di media. Lah. Jangan ambil je minyak cap kapak bekol leh. Suainya baca Quran. Dan ketiga, interaksi bukti kecintaan dengan Al-Quran. Adab dengan Al-Quran. Al-Quran dibaca. Dan ketiga, Al-Quran dihafal. Itu tinggi lo derajat dulu pak. Kalau nak tinggi pahalanya hafal Quran tu. Maka yang menghafal Quran pahalanya dapat mahkota besok orang tuanya. Tak sama pahala membaca dengan menghafal lo. Orang yang menghafal Quran itu akan lebih mulia. Sebab derajatnya nanti akan lebih tinggi di dalam surga. Apa-apa dihafal Quran. Supaya dapat mengganti ayat dalam solat-solat sunat awak. Lebih ganti-ganti ayat awak. Kalau le hafal dia dapat wat duha, alam nasra, iza zulzilatil, watini, inna anzalna, al-qari'a wal adiyah. Le hafal lam yakunil lazi, ikra sampai go al-mutakasur, lam yakunil lazi sampai al-mutakasur, sampai kulang surat bin nas. Bisa awak ganti-ganti ayat awak baca Quran dalam solat. Membaca Quran dalam solat pahalanya 3 kali lipat di luar solat bapak dan ibu. Pergi ganti-ganti. Kalau ndak hafal dia apa dia kul huwallahu tawi je solat tu. Apanya kul huwallahu
Sayang lah pak kau dengan ianya. Malaikat kalau lah contoh tu tahu ya pak ialah tuan tu. Jadi tuli je kali paluk kan. Ujung-ujung ku lolo je kau ke tuli je lah kali ni. Apa kau nak opal dan lain kau sana. Opal lah. Okey ambo agi cara ke opal Quran kah? Apa baca Quran tu berkali-kali bila? Sebelum solat subuh cara menghafal Quran dan nancak. Baik, kau sudah sahur, cuba pak baca nan alun hafal dia. Waktu ini alun hafal apa le? Ulang waktu ini 10 kali. Kau nak hafal lah pak suah. Pokok sudah sebelum subuh tu 10 kali. Ndak hafal lah subuh kau dah. Subuh cek lai 10 kali. Ndak jauh hafal lah subuh cek lai 10 kali. Hafal lu nya pak, ndak ada hafal lu. Mau hafal Quran ndak sama mau hafal Quran no. Ndak sama mau hafal berita kau dah. Iku mukjizat kau dah. Apakah sangko sama dengan hafal tulisan lain? Bahasa Inggris dia hafal payah, ikut nak payah hafal ke dah? Sebab Allah masukkan ke dalam dada awak. Ke dada pai ke nak ke kepala pai ke dah? Hei, Al-Quran tak siko diam dah. Siko diam. Kalau siko diam hilangnya pak. Siko diam Quran no. Makanya hati nan kotor ndak mau masuk Quran no. Kalau hafal Quran jangan busuk hati kau nak hilangnya. Orang kini banyak hafal Quran tapi puangainya ndak cono puangai Quran dah. Siapa yang salah? Quran salah tu hatinya. Hatinya nan salah tu bapak dan ibu. Hati lah ndak boba puangai. Hati kesan kotor. Hafal no Quran tapi ndak elok hati cuma. Nah, bacalah Quran hafal Quran no. Lah, Ustaz, ada nak makanan Ustaz, le kuih ingatan aku. Ada. Ikan bubur kacang hijau. Cobalah. Apa sering makan bubur kacang hijau, sering makan ikan. Itu dulu guru ambo menyebut dulu di pondok. Kalau nak kuih ingatan, makan bubur kacang hijau, sering makan ikan. Dan terbukti dalam salah satu ensiklopedia, ulama terkenal di Turki namanya Said Nursi. Kenapa beliau bisa hafal Quran, hafal kamus? Ditanyalah inyo dek jemaah, apa rumusnya buya? Ama aku semenjak aku dalam kandungan selalu makan ikan. Rupanya ikan ko mendukung anak tu mudah menghafal bapak dan ibu. Nan dimakan di anak wak kini, ayam taki, super mie, mie segalo mie, mereka tidak bodoh. Mereka tidak bodoh dek makan itu, tapi ingatan mereka cepat hilang pak. Makanan zat kimia tidak membuat orang bodoh, tapi membuat anak kita pelupa. Pelupa dek makan zat kimia tu, tak bongak awak dok. Tak bodoh dok. Anak awak tu ni makan gini, tu dek pelupa anak gini. Makanya orang dulu kuih ingatannya tak sesuatu makan ayam taki dok. Maka kuih ingatan datuk-datuk dulu. Nenek dulu kuih ingatan, tontu tempat piti sodok ya. Lotan dalam mari kok sekian, lotan dalam sia sekian, ada dalam abu lo seketik, terkonang sodok itu pak. Amak kini, 3 tempat piti no, ndak konang itu. Amak kini lah makan super mie je kojo gini. Itu dia pelupa tu. Lah, suainya, kompek, kena tinggi lo pahala le. Apa tu Ustaz Bambam? Tadabbur Al-Quran. Bukan sekadar hafal, tengok artinya, tengok terjemahan, tengok tafsir, tadabbur. Di mana dapat pahala tambahan? Orang yang mentadabburi Al-Quran akan mendapatkan ilmu. Dapat ilmu dengan menengok arti, membaca tafsir, pahala bertambah pak, pahala mendapatkan ilmu. Jadi kalau apa-apa ambo yang lah biasa membaca Quran khatam, jangan baca tawi Quran dulu. Bacalah khatam, ulang lo balik. Khatam, ada nan hebat pada tule. Hafal. Lah hafal Ustaz lah banyak hafal. Ada nan hebat pada tule. Tengok arti Quran tu. Berarti baca selembar, tengok artinya. Baca salaman, tengok artinya. Itu tinggi lo level dulu bapak dan ibu. Kalau tontu arti Quran ni tambah mantap iman awak tambah mantap malah iman awak. Nyo tontu artinya. Yang selama kau dibaca tontu arti. Contoh, apa nak nampak baca selama kau umpamanya dibaca dia apa tu? Wal asr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Apa nan seorang dak ontu arti itu. Nyo salat baca wal asri. Apa yang satu lai tontu arti. Manonan mantap inyo membaca tu rupa. Manonan lomak perasaan nan tontu arti atau nan dak tontu. Mantap nan tontu arti dulu lepak. Oh, iko arti wal asri go. Innal insana lafi khusri. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Oh, iko arti go. Illal ladzina amanu wa amilus solihat, kecuali orang beriman, orang beramal soleh. Wa tawasaw bil haq, menasihati dalam kebenaran. Wa tawasaw bis sabri, menasihati dalam kesabaran. Oh, berarti ompe orang ko ndak merugi ya? Dalam wal asri ko sandiam. Tambah mantap iman awak bapak dan ibu. Nyoton tu arti di awak. Maka lo mak tu membaca ayat nonton tu arti ko. Kau baca je tabat yada tawi'nya nak tentu arti ada kan? Kalau tabat yada tu puangi Abu Lahab nak di ngaunya. Dak ada dapat ilmu situ puangi Abu Lahab tentu dakwahnya. Tapi kalau nak dapat ilmu baca wal asri, nak dapat lo masalah apa go oleh bagaimana azab Allah Taala go odok pasukan tentara bergajah alam tarakai. Bagaimana azab orang menyimpan harta, dak mau dak menyantuni anak yatim, dak mau bersedekah, membangun masjid. Wailul likulli alhaqumut takasur. Kalau tuan tu dapat arti alha, wailul likulli, tambah mantap iman awak, tambah ndak wa amu kiki dah. Bahaya ti kiki ko. Maka opal wailul lo, opal alha go, le sudah masjid ko copek. Kau kalau lambek masjid sudah berarti ndak opal di wang siko wailul likulli ko dah. Kalau opal wang siko wailul jangan nyimpan piti lele. Wailul likulli humazatil lumaza alladzi jama'a malan wa 'addada. Celakalah orang yang menyimpan harta, hitung simpan, kumpul hitung, ndak disumbangkan ke masjid, ndak disantuni anak yatim. Wailun, masuk neraka wailnya bapak dan ibu. Kalau tuan tu arti takwi waleh, sotok bimpa. Hati-hati, piti jangan simpan. Hati esok pagi tinggal sodo. Oh, masjid sedang membutuhkan ngah. Kita tulis iko siapkan impak terbaik anda aja nampaknya. Siapkan impak terbaikmu ni. Ndak impakmu, impak terbaik. Kalau sanggup 1.000, 1.000. Sanggup 1 juta, 1 juta. Yang terbaik kan baik gini ko. Ambo lah bincang do pengurus tadi. Apa dek dindiong dulu dibangunnya bo. Roteng lah buat dulu. Rupanya dek nak ancak ju ada masalah dulu seketik ustaz. Isuk loteng kan ibu Kau perlu kau soto semeter 2 meter awak. Kau nang wang tua nak meninggal. Ndak sumbangkan 3 meter. Apa ama awak yang meninggal? Soto lah. 3 meter tu inyo. 3 meter tu awak sekeluarga. Berarti 6 meter. Kau ndak ada semeter kami sekeluarga inyo. Keluarga ndak ketik kodang. Semeter lah dunia tu. Dan meninggal lah banyak lo masalah kau. Apanya nak meninggal keluarga awak? Kiki lah dia yang nyo. Kami meninggal harato so 2 meter lah tu awak lah sesama dulu nyo. Jangan menunggu pagi ayo lah le. Menjolang ayo ko soto lah. Pokok tulis sawit mahal ko tiro nyo. Besok murah sawit lah ndak isa lah disuruh-suruh lah. Ini mahal sawit ndak jom bimpak dah. Bu. Oi bu. Ha. Seto ya. Minta apa? Minta sifat kat laki. Bang. Untuk keluar tu ayah den lah meninggal len 2 meter lo bang. Tu amak 2 meter lo. Ayah abang kok 2 meter lo. Amak 2 meter lo. Ayah sebelah abang, sebelah laki, awak lo, wang keluar wang tu awak. Ditolong saudara meninggal lo bapak dan ibu. Percuma awak do haroto nak bisa menolong orang meninggal. Besok meninggal awak ndak ada menolong awak suruh tengoklah. Kalau kiki awak menolong orang keluarga meninggal, besok anak awak kiki le ke awak besok. Awak kan mati saudara. Maka jangan berfikir bahawa menolong orang tua yang meninggal soto.
Tu ibu-ibu yang menyediakan pembukaan tadi tu banyak pahalanya tu. Banyak pahala. Kami yang berbuka siko tadi, siapa yang menyumbang untuk beli makanan tadi tu dapat pahala awak sadar tu. Ambo berbuka tadi di siko, ambo minum ayu wang siko tadi, ambo makan kurma wang siko, ambo makan pisang, nasinya, pahala puasa Ustaz Bom-Bom dapat di amak-amak siko. Tak ju sayang Allah Ta'ala le. Bapa tadi mak buat sambal dapat pahala mak saudara. Dimakan doang sambal awak tu. Ambo tadi boleh joyong ambo makan. Ambil dah mak pahala ambo tu. Joyongnya pak pahala sambal dapat je pahala awak dah yang kan luar. Jangan bawang ni baik eleng deh mama. Kalau sempat lah sempat dia tapa baik mungkin nabi pahala awak gaya. Joyongnya dapat pahala awak bah. Ha. Lah, buat tawi macam tu. Buat tawi. Dan tadi tu luar biasa tu. Cuman besok jangan copek nu ambil nasi esok kau konang lelok tu. Itu konang-konang lelok tu. Kalau diundang je siko besok lepak pengurus tu nasi jangan copek mana ambil. Ikut terpaksa makan beko balik tang siko kau mampadan ni. Tergantung tadi masalahnya kau. Nah, terakhir. Ayolah bi ayolah lalawi ayo ambo ceramah sampai sudah ndak ada masalah jam-jam ni ambo dah. Lah, terakhir, puncak dari berinteraksi dengan Al-Qur'an adalah bukan sekadar beradab, bukan sekadar membaca, bukan sekadar mentadabburi, emang hafal, bukan sekadar mentadabburi, puncaknya adalah amalkan isi Al-Qur'an itu Bapak dan Ibu. Apa yang dikecek di Al-Qur'an buat. Apa yang dilarang di Al-Quran larang. Jadi lundo je sodoi duit kau pakai aturan Al-Quran. Siapa yang majau di sekolah bisa ndak guru sekolah hati majau keluar dari kurikulum bisa ndak? Yang cuba lah majau nak pakai kurikulum lah mutasi dek kawan semua. Iya ndak? Yang kerja di rumah sakit bisa ndak sebarang ubek di baikat pasien? Bisa ndak? Ada aturannya, ada dosisnya. Ambo masuk rumah sakit dulu pak. Masuk rumah sakit tahun 2019 boleh yang dikecek orang corona tahun 2020. Ambo hilang napas ambo. Hilang hak. Tahu-tahu apa ini tak tentu dah. Jadi kalau diagi impus, sodapnya masuk impus ke dalam nyaman ambo. Dilajukan impus dulu, suku ambo pak. Nyon dapat nyaman. Tapi dilambekkan dek perawat. Pertama masuk dibuat nang koncang banyak abi 2 botol. Sonang ambo. Masuk ke kamar inap, lambe impus dulu. Tit. Bangkit joyo balik, bangkit sesak napas. Ambo perawat, "Bu, ndak bisa dipercepat impus kok." Ndak bisa dah Pak. Aturannya cenoko kon. Rupanya ada aturan Pak. Ndak bisa sembarang Pak dibuat je dah sisa polo laju-laju dah. Jiun wa Nggak mau tanggung jawab perawat tu dah. Nah, jadi kami pakai aturan Pak, nggak bisa sembarang dah. Kalau Pak putar kami putar balik ninyo. Masaki ada aturan, kantor ada aturan, sekolah ada aturan, main bola ada aturan. Kalau nak selamat, apa lagi di dunia Pak? Aturan di dunia ke di sikodiam. Kalau nak selamat, pakai aturan Al-Quran Bapak dan Ibu. Koti aturan awak ke? Wang kini ndak Al-Quran pakai. Surat Quran ni nyo puasa ndak puasa ro. Surat Quran ni nyo go sedekah ndak sedekah. Surat Quran go inyo berzakat ndak berzakat dah. Surat Quran go inyo apa? Hajinya ndak payah haji dah. Kau hati-hati lah elok. Apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala dalam Quran tinggalkan. Awak hidup kau taat kepada Allah, itu tanda awak mengamalkan Al-Quran Bapak dan Ibu. Apa ini nyara apa ini sahabat dan niko merupakan tolak ukur awak. Daminallah, Allah menjamin limanit taba Al-Quran, siapa yang berpegang mengikuti Al-Quran
la alla yadilla fid dunya wa la yasqa fil akhirah. Orang yang mengikuti Al-Quran, berpegang dengan Al-Quran, di dunia tidak akan sesat, di akhirat dia tidak akan susah, bapak dan ibu. Al-Quran pedoman hidup, amalkan isi Al-Quran, hafal Al-Quran, tadabbur. Puncaknya insyaAllah kita akan menjalin, kita akan hidup di dunia dengan aturan-aturan Allah yang akan menyelamatkan kita sampai ke akhirat nanti, bapak dan ibu. Terima kasih. Mudah-mudahan yang kami sampaikan bermanfaat. Mungkin itu sebagai bentuk semangat kami menyampaikan kaji di Masjid Al-Ghufran. Kalau rencana dulu lapunah juga kami ditawarkan di Siko tahun dulu, tapi kinilah awak berjumpa basobok bapak dan ibu. Mudah-mudahan yang dak hadir malam iko, yang masyarakat awak, kalau nyo sakit, semoga Allah sembuhkan secepatnya. Amin. Mano yang tak dapat hadir malam iko bersama awak dek urusan lain, mudah-mudahan untuk kedepannya masih ada oleh sepau Ramadan le pak. Mudah-mudahan mereka kejar kesempatan itu, Allah berikan mereka kesempatan insyaallah. Amin. Mano yang alun tak buka pintu hatinya ke masaji le, dek masih ayo terlena dengan gemerlapnya dunia, semoga Allah bukakan pintu hatinya secepat mungkin dan Allah berikan hidayah sehingga taatlah kita kepada Allah. Kita yang hadir semoga istiqomah bapak dan ibu. Mari kita tutup dengan doa. Kita tumpangkan segelintir doa bahwa pengurus masjid kita, Bapak Haji awak pergi umrohnya insyaAllah. Kita doakan semoga perjalanannya selamat sampai ke Tompek, ke Makkah, dan sampai kembali balik ke rumah insyaAllah. Amin. Beliau diberikan kesehatan sampai di Makkah, beliau sehat dapat mengerjakan segala amal ibadah. Sebablah selamat di sitan, kalau tidak sehat besok tak jual mak tu. Harus sehat badan tiba di Makkah dapat beramal. InsyaAllah bisa beramal, dan kita berharap kita yang alun pai semoga Allah bukakan le jalan seperti beliau yang pai insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan ibu, doa puncaknya semoga Allah berikan kita rezeki, badan sehat. Kita melihat pembangunan masjid, kita berharap kepada Allah semoga pembangunan ini semakin hari semakin nampak, ke depannya semakin luar biasa. Rezeki kita yang Allah titipkan bisa kita pakai untuk membangun rumah ibadah ini, agar harta yang Allah titipkan itu berkah menyelamatkan kita nanti sampai di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya mujibas sa'ilin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallah la ilaha illa anta antal ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahada. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jaddina wa li jaddatina ila masyayikhina wa li asatizatina li muallimna wa li ikhwanina wa li jami'il mu'minin mu'minat muslimin muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana sujudana wa kulla min ibadatina. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura wa rizqan halalan wasi'a wa khairan katsira wa syarran ba'idan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hasil maqsudana wa niyatana wa muradana wa matlubana wa hajatana ya Allah, fa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la musafiran illa wasaltah ya Allah, wa la musafiran illa wasaltah wa la aiban illa satartah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alhum umratan maghrura wa
وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله، اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih Bapak dan Ibu. Doa yang ambo bacakan tadi kalau bos awal laba sobit sodor. Kalau ambo baca nanti kok lama-lama ambo berdoa nyawa lalita lo magani. Jadi nan ambo baca saku sosodor lah masuk ke dalam tu Pak. Meminta THR kalau pun ada je ke dalam tu. Cuman ndak ambo sobuin no. Nah, ada dong cito THR kan kalau tapi ndak aku kalau pon yang gini. Itu nampak pegawai nanya kan itu ya. Maka lah meminta tadi gak laku kali perjalanan Pak Haji awak sampai umrohnya umroh makbrur ada sodo Bapak dia sehat badan anda pai kini di Allah Taala kekuatan ada sodo. Mudah-mudahan bermanfaat. Salah silap tak berkenan tutur kata menyinggung, Ustaz Bambam mohon maaf sedalam-dalamnya. Terima kasih. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.